number üks ansamblid käivad täna. Alustab siin lava peal kella 22.20 paiku ansambel Tuberkuloited, kes siis tervelt kaks senti neile siin mängib, aga loomulikult enne seda kohalik filmes Tiit selle nurm kella 9 ja kella 9 paiku paneme siis vallavanema ilusate sõnade saate põnemaga Jaani Mõtke. Nii et leike endale siin platsi peal tegevust. Tordi oksjon muide ta tuleb ka, sellega me alustame siin platsi peal juba kella 20 paiku. Nii et igal juhul tegemist siin on, tulge ja vaadake ringi. Lapsed siis mängima, teie jaoks ootavad meie instruktorid erinevate tegevustega seal. Nii et tere tulemast, alustame selle Jaani peoga vaikselt pihta. Tervitused neile, kes on just äsja saabunud siia Luunia lauluväljakule ja platsile, kus siis täna Jaani pidu peetakse. Teadke siis, et meil on juba mingid tegevused siin alanud, nagu te näete, laste mängud käivad ja ka täiskasvanute mängud. Nagu ma aru saan, veeretatakse seal ratast. Lapsed saavad täpselt riskeid teha, nii et kui seal on lapsed kaasas, siis kindlasti otsige meie spordiinstruktorid üles ja nende abiga siis need mängud ka läbi saab viidusega ja kella 8 ajal juba tordi oksjonil kohtume. Oh,
Väga hea! Nii, ära sa kauge üle! Väga täpselt siin. Täpselt hoist raha. Meil on euro kord, Thank you.
kindlasti ei kahetse, nagu te kuulsite, siis kohvi, Kefiri tort, selle alghinnaks on 6 eurot, ehk siis pakkumised hakkavad 7. Ja vaadake, kui suure tordiga ikkagi tegemist on. Ootame siis pakkumisi, 7 eurot. Tulge siis ka siia lähemale, sõna läheb Luunia vallavanemale. Tere Aare Andersu, palun. Aitäh, juba ma kaotasin ära. Nagu näete, tervitõli on jõudnud õnnelikult siia Luunisse. Tänavu on see tuli toodud täis kaugelt, mere tagant, nimelt Saaremaalt, sest tänavu on Olha, eu amei esse braço.
Ongi palju mõtlis nii, mida kõik jääb? Ei, ma vaata. Siin on lille. Siin on lille, ma loomu lõikult. Ei, natuke sõtta. Karoli. Mulle ei meel. Okei. Siit üle, võt eri. Mida ta on? Ihe. Ta pole näha, et ta seal on. Mitte minu